ceist cuidí as ceiste ocht agus rééis tá caiint mé anar scobulas sidig Páipéirí Teastas óiseach. So there an sin seo go bhfuil seicimh eile á dhéanamh ag yoga, so scríbh eile. So déon rúd faoin ceann a bhí gin súsclí seo. Okay? Tá seicimh nua á dhéanamh ag yoga freisin ina bhfuil líon áirithe exna lag amach pátrúin in nach céimde. So seicimh yoga seo an formula. So it's n cóim le haon mód dó s. Agus is é n a ríis céhhéad exna atá ann agus sin ihar atá ann. Okay? So a céim s sin an méid atá ann. So ag tasnú ag céim náid atá ann. Agus sin an formula. So dúirt siad tarraing sampla féidir amháin den a céad trí céim. So tá siad ag go déanaimiid sús pátrún éigean muid hain. So beidir cosúla seo. Okay, but accommodation agus cahamid an méid seo a bheith a gcuin in nach céim. So a céim annoid, tá s chun a bheith annoid, so chuirteach annoid an seo. Agus tá haon mód a dó fá annoid, so tá caithfidh go bhfuil haon exna ann. A céim a haon, caithfidh go bhfuil haon mód a dó fá haon agat. Caithfidh go bhfuil trí exna ann. Caithfidh go bhfuil 5 exna de céim a dó agus 7 exna de céim a trí. So, but níl céim a trí tasál an seo, just lean mé ráig leis. So, is féidirling eáil go bhfuil ag déanamh compráid idir haon agus trí tá dó sa bhreis, dó sa bhreis, dó sa bhreis. So is rud líonach é. So beidir go caróg sé sin ling ag iarigé a tharraingt, but is féidirling just fiú an céad ceann a tharraingt. An seo céim annáid nílach ex amháin againn, so sin a méid gur féidirling a tharraingt. Okay, so fecinn an seo beidir chur an ex a bosca an sin. So tá tú chun marcna áil le céim annoid a tharraingt, agus is cuma leat céin áit atá sé tharraingt agat. Anis céim a haon tá trí. So tá céim annoid aontaigh caithfidh 3 exna bheithing. So is féidirling caithfidh an céad ex a bheith sa céad áit, so it's an áit cíine. Is féidirling an céad gá cín a chur aon áit eile. So is féidir leat just iad a chur ar taobh amháin agus ar taobh eile agus is leir sin. Sin céim a dó. Caithfidh tú fós na 3 exna a bheith agat an sin a bhí ann ag tús. Bóna ná sé sin I gceart agamsa. So mar sin. Okay? So seo ag dtír gach rud a bhí I céim a haon ach anis caithfidh tú an dá cíine eile a chur sa trí céine ar ina tú é. Sa tró cíine. So sin é. Sin pátrún amháin. Féidirthe. Is féidir leat a dhéanamh slí ag an eile. So is féidir leat mar shampla. Tás nu rís le x an sin. Is féidir leat x a chur an seo. So ar dheis agus síos agus ar chlé agus síos. Ach just cinnte an sin go bhfuil tú chur na x na díorcin na haon dó trí an san áit díor céine a chuir tú an cé ceann. Okay? Agus an sin caithfidh tú an pátrún céine leanúnta, so ar chlé agus síos agus ar dheis agus síos. So sin pátrún eile. Ach just caithfidh go bhfuil 1, 3 agus 5 exna agat in nach ceann. Tá annachit pátrún